Sampun kaolah becik janten pacang mabuat majeng samian krama. Antuk manajemen pengelolaan luu sane becik palemahan pacang makanten resik tur asri. Manajer Yayasan Pemilahan Sampah YPS Temesi, Wayan Cakra maosang, pengelolaan luu sane becik mabuat majeng krama. Luu sane sampun kapilah, prasida kadol ka bank sampah. Wayan Cakra nlatarang, bank sampah nguwah parisolah krama sane madados nasabah bank sampah. Luu prasida dados jinah, luu kapilah, antuk kapasahang nganutin soroh sadurung kadol ring bank sampah. Manut Cakra, parindikan inucap wantah ngambil konsep 3R, luire, reduce, utawi ngirangin, reuse, utawi ngawigunayang malih, miwah recycle utawi daur ulang. Palemahan madados sayan becik, santukan sayan nedunang wilangan luu sane katunjel, utawi sane kakutang ka tegalan wiadin pekarangan. PLT Kepala Dinas Lingkungan Hidup DLH Kabupaten Gianyar, I Wayan Kujus Pawitra maosang, pamargi sane becik, sane patut kalaksanayang antuk ngolah luu, wantah komitmen samian angganing, ngawit sane pinih alit ring kulawarga. Angga kulawarga patut ngirangin kawigunayang produk plastik, utamanipun tas plastik. Rikala matumbasan, krama patut makta tas, mawinan nenten akeh makta tas plastik ka jeroan wiadin paumahan. Kujus nugesang, samian angganing patut eling tur ngawit ngamargiang metode pilah sampah, pantara luu organik sareng luu anorganik minakadi luu plastik, logam miwah kaca. Malarapan metode pemilahan puniki, luu inucap pacang dangan kaolah, ngawit kulawarga kantos ka TPA. Wirnaya Bisnis Bali nguningayang. Indik.